iawn. Just, ie, ti wedi mynd yn introspective iawn, draw fyna. Mae rhan fwyaf o bobl yn meddwl bod consyrwyr, magicians, yn gwneud hyd gyda props special. Maen nhw'n prynu mewn shops hyd. Ond dwi'n ceisio gwneud stuff gyda pethau dwi'n ffeindio o gwmpas y tŷ. Pethau cyffred, enghraifft, collell. Drogwch ar y collell, byddwch yn ofalus, just check it out. Gwnewch yn siŵr bod e just yn, y collell yw, just hollol normal, just collell. Okay. So, dyn ni'n ffrindiau nawr, Wel, newn ni weld. Cwpl o darnau o papur ar y collell. Mae'r tensiwn yn adeiladu. Faint o darnau o bapur? Yn union, mae yna 2 ar y cefn. Llonggwerthiadau. Ffrindiau newydd Joe 1, Joe dim. Ond os dwi'n cymryd un i ffwrdd, mae'n gadael... Faint? Yn union, oherwydd mae yna 2 ar ochr arall hefyd. Nawn ni cael gwared o'r un yna. Mae'n gadael 2. Ydy. Gadael 1. A wedyn dim. Dim. Syml. Hawdd. Dyma lle mae'r diod yn dod mewn. Awr 3. Ac wrth gwrs maen nhw gyd yn dod. So dwi ddim cweit yn siŵr beth mae hyn yn cael ei gwneud gyda... Ti'n iawn? Ti wedi mynd yn introspective iawn draw fyna. Maen nhw gyd yn dod. So dwi ddim cweit yn siŵr beth mae hwnna'n cael ei gwneud gyda arsylw. Ond oedd e'n hudol ta beth. Dwi ddim yn credu.